Hola, bendecido día para todos. Estamos haciendo limpieza con mi esposo aquí en el jardín. Movimos estas macetas y qué sorpresa, nos encontramos unos hermosos calanchoes. Miren qué lindos. Los puse en esta macetita para que se vean más lindos. Pero el motivo de este corto video no es nada más para mostrarles la belleza de la naturaleza, sino también para felicitar a todas las mujeres del mundo hoy en nuestro día 8 de marzo. Felicidades y bendiciones, especialmente a mis hijas, mis nietas, a mi madrecita hasta el cielo, a mi cuñada Lulú hasta México, a mi cuñada Marta, a mi sobrina Cecilia Núñez y bueno, a todas. Bendiciones, abrazos.